بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэ ди дерсыр акъидэ дерс. Дерс кӏуам зи гугъу тщӏар иманым и рукнхэм щыщу мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, бегъымбархэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун жиӏэрэ. Ауэ ар икӏэм нэдгъэсаӏыми, ар икӏэм нэдгъэсыжыну. Абы иужькӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэрым дыхыхьэну Алыхьым жиӏэмэ. Зы къеджэжыт пычыгъуэм. ونؤمن بالملائكة. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. Ди фӏэщ мэхъу мелыӏычхэри, бегъымбархэри, лӏыкӏуэхэм къыхурагъэха тхылъхэри икӏи щыхьэт дытохъуэ ахэр наӏуэу зэрыхьэкъым. طيب мэлэӏичхэр итӏанэ сыт къыхэща? Бегъымбархэр акӏэ тхылъхэр. Тхылъхэр иужь иту къэкӏуауэрэ псо. Дэри иужь иту тепсэлъыхьыну мэлэӏичхэмрэ лӏыкӏуэхэмрэ датепсэлъыхьа дерс кӏуам. Иужь дыдэу ди бегъымбар лъапӏэр алейхи сэлату уэсселамыр иужьу къагъэкӏуэжауэ зэрыщытым ипкъ иткӏэ абы нэхъ хухэхауэ хущытыкӏэ гуэр худиӏэн хуейщ дэри икӏи япэрауэ ар жынми цӏыхуми къыхуагъэкӏуауэ зэрыщытыр, етӏуанэрауэ бегъымбару щыӏам я кӏэухыу зэрыщытыр, ещанэрауэ и ӏуммэтыр ӏуммэту щыӏам я нэхъыфӏу щыӏахэр псори зыхуищӏыжу зэрыщытыр, Къемэт махуэм псоми я зиусхьэну алейхи сэлату уэсселам зэрыщытыным, уеблэмэ дунягъэкӏи ауэдэу ар зэрыщытыр, шэфаӏэт нэхъ иныр зыхуагъэфэщэнури, ауэдэ ӏизын зэратынур икӏи арауэ зэрыщытыр. Лиуаӏул хьэмд, хьэмдым и нып жыхуиӏэр зыӏыгъынури алейхи сэлату уэсселамра, уэсилэр зыхуагъэфэщэнури Алыхьым жиӏэмэ, алейхи сэлату уэсселамра. Мис ахэмкӏэ нэхъ къыхощ, нэгъуэщӏи щыӏэр дауикӏ, ауэ ахэр нэхъ къыхощри, мис ахэмкӏэ ди фӏэщ мэхъу алейхи сэлату уэсселам. Мыдэкӏэ зы упщӏэ Ибн Абил Изз къыхэзгъэщын, къыхэзмыгъэщын жиӏэурэ къыхигъэща. Ар сыт жыпӏэмэ, бегъымбархэмрэ мэлэӏичхэмрэ е бегъымбархэмрэ уэлийхэмрэ зы лъэныкъуэ, мыдэкӏэ мэлэӏичхэмрэ зэбгъапщэу щытмэ, дэтхэнэра нэхъ лъапӏэр? Жыпӏэу щытмэ, абы сыт и жэуап жерикӏи, мис абы теухуауэ зэмыщхьу куэд къапсэлъа, хэт бегъымбархэр нэхъ лъапӏэщ жаӏэ, хэт мэлэӏичхэр нэхъ лъапӏэщ жаӏэ, хэт дытепсэлъыхьыххэкъым жаӏэ, а ӏуэхугъуэм хэхауэ зыри къэкӏуаӏыми, дыхэпсэлъыхьыххэкъым. Хэти тӏури лъапӏэ, жыдорикӏи абыкӏэ дыкъызэтоувыӏэ жаӏэ. Мис ауэдэу пыупщӏауэ зыри жумыӏэу тӏури лъапӏэщ жыпӏэныр, мис ар нэхъ къозэгъ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах иужьым ара зыхуэкӏуэжар. Ауэ абы ипэкӏэ зэм бегъымбархэр нэхъ лъапӏэщ жиӏэу, зэм мэлэӏичхэр нэхъ лъапӏэщ жиӏэу, мис ауэдэу жиӏауэ къыхощыж. Къызыхэкӏар узыгъэгупсысэ, гуитӏщхьитӏ узыщӏ гуэрхэр щыӏэщи ара. Ауэ дауэдэуи къащтэ, мыбы мыр пщӏэми умыщӏэми икӏи зыри зихъуэжынукъым и ӏуэхум, Алыхьым жиӏэу щытмэ, къапщӏэмэ, зыгуэр къэсщӏащ жыпӏэу, къомыщӏэмэ, зыгуэр схэщӏащ жыпӏэу, ауэдэу щыт упщӏэхэм ящыщщ. Мис ауэдэу абы зэращымыщым къыхэкӏкӏэ Ат-Тахауи рахьимэхуллах къыхимыгъэщауи жыпӏэ хъунукъым. Тахауи псалъэм и хьэтыркӏэ къыхигъэщыну сахьабэхэм нэхъ лъапӏэу яхэтхэр, нэхъ япэ игъэщыпхъэхэр жиӏэу. Ауэ мыр къыхигъэща, къыщӏыхимыгъэщар къыхэщтэкъыми ара. Дерс кӏуам Бегъымбархэр нэхъ лъапӏэ жызыӏэхэм мис мыхэр жаӏэ, жытӏэри зыгуэрхэр къэтхьауэ щыта. Ара? Пщӏэжрэ зыгуэр? Тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏрэ дыблэкӏыжын абы. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Аллаху Теалэм мэлэӏичхэр къыщигъэщӏам щыгъуэ, Адэм щхьэщэ хуэфщӏ, сэждэ хуэфщӏ жери унафэ хуищӏауэ щыта. Ауэдэу щыщыткӏэ, мэлэӏичхэм Адэм щхьэщэ щыхуащӏынукӏэ, мэлэӏичхэм нэхърэ цӏыхухэр нэхъ лъапӏэу ара? Ара? Ара абы къикӏыр? Цӏыху дауикӏи, цӏыху, цӏыхуфӏ, цӏыху лъапӏэ бегъымбархэм хуэдэхэр, абыхэр нэхъыфӏ хуэдэу къокӏ. Ауэ мыдрейхэм ядэкъым ар. Щхьэщэ абы хуищӏыну, хуащӏыну Аллаху Теалэм абы унафэ къыхуищӏа щхьэкӏэ абы гьибадэт хуалэжьу, абы хуэпщылӏу ауэдэ унафэ къахуищӏауэраӏым, атӏэ гьибадэтыр езым хуэгъэзауэ Аллаху Теалэм мыдрейм пщӏэ хуащӏу, Аллахьым зэредаӏуэр кърагъэлъагъуу, мис ауэдэу щхьэщэ ящӏауэра, аращи абы къикӏым, абыкӏэ ӏуэхур хузэхэгъэкӏынукъым, жаӏэ. Абы и щыхьэту къахь Якъуб алейхи сэлам и къуэ Юсуф алейхи сэлам сэждэ щхьэщэ зэрыхуищӏар, ауэ абы щхьэкӏэ и къуэр и адэм нэхърэ нэхъ лъапӏэу жыпӏэ зэрымыхъунур. Нэгъуэщӏ щапхъи къахь цӏыху муӏминыр Каӏбэмкӏэ зыщигъазэм и дей, Каӏбэм и дей и щхьэ щрихьэхым и дей, Каӏбэр нэхъ лъапӏэура абыкӏэ зыщӏигъазэр, езым нэхърэ, езы муслъымэным нэхърэ. Атӏэ абыкӏэ Алыхьым едаӏуэра, а даӏуэныгъэр къызэригъэлъагъуэ щапхъэ гуэру ара, нэщэнэ гуэру ара. Ар зы. Языныкъуэхэм сыт жаӏэр? Мэлэӏичхэр зэрынэхъ лъапӏэр мис мыбы къигъэлъагъуэ жаӏэ. Сытым? Хьэмэрэ бегъымбархэр ара сыт и гугъу тщӏыр? Бегъымбархэр зэрынэхъ лъапӏэр. Бегъымбархэм Аллаху Теалэм акъыли къарита, абы и гъусэу зыгуэрым дихьэхын хуэдэу, ехъуэпсэфын хуэдэу, мис ауэдэ къаруи къахилъхьа, ауэ итӏанэкӏи зыгуэрым зыдрамыгъэшэхыу, зыгуэрми зыдрамыгъэхьэхыу Аллаху Теалэм хуэлажьэу дунейм тетахэм, мэлэӏичхэм зыгуэрым дэзыхьэхын, зыгуэрым дэзышэхын ауэдэ къару яӏыххэм. Атӏэ сыт щыгъуи Аллаху Теалэм хуэлэжьэну, мис апхуэдэу ищӏа, абы хуэхьэзыруи, мис абы ипкъ иткӏэ бегъымбархэр нэхъ лъапӏэу жыпӏэ хъунущ, жаӏэ. Ауэдэу зызэраӏыгъыжыфу зэрыщытам папщӏэ. Мыдрейхэм сыт жаӏэр? Мыдрейхэм мэлэӏичхэм ауэдэ къару Алыхьым къримыта щхьэкӏэ, ахэм къарита къару, мис а сыт щыгъуикӏи зэпымычу Аллаху Теалэм хуэлажьэу, хуэпщылӏу, езэш ямыӏэу, жэщи махуи абы пэрыту зэрыщытымкӏэ, абыкӏэ япэ ищыжыфыну жаӏэ мыдрей бегъымбархэр. Мис а зэман кӏыхьым, кӏыхьыр мыдрейм пэбгъэуву щытмэ, текӏуэнущ жаӏэ. Аращи, абыи къигъэлъагъуэ. Нэгъуэщӏу къахьыр сыт бегъымбархэр зэрынэхъ лъапӏэм теухуауэ? Мэлэӏичхэр абыхэм лӏыкӏуэу къахуэкӏуэращ жаӏэ. Аращи, лӏыкӏуэу зыхуэкӏуэр мыдрейм ӏуэхутхьэбзэ гуэр хуищӏэ хуэдэ мэхъу а зыхуэкӏуэми, а зыхуэкӏуэр нэхъ лъапӏэщ жаӏэ, хуэкӏуэм нэхърэ. Мыдрейхэм лӏо жаӏэ, абыи къикӏым жаӏэ, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зыхуэкӏуэмрэ зыхуагъэкӏуамрэ зэбгъапщэу щытмэ, мис бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр ари къагъэкӏуа, зыхуагъэкӏуар хэт? Цӏыхухэм хуагъэкӏуа, хэт нэхъ лъапӏэр? Езыра зыхуагъэкӏуахэра. Аращи, лӏыкӏуэр мынэхъ лъапӏэу пхужыӏэну. Адэм алейхи сэлам цӏэхэр, фӏэщыгъэцӏэхэр псори къригъэщӏа Аллаху Теалэм жерикӏи мис апхуэдэу Къурӏэным къыхощ. Мис абыкӏэ ар нэхъ лъапӏэ хуэдэу къикӏ жаӏэ. Мыдрейхэм хьэуэ. Зым имыщӏэ адрейм зэрищӏэм щхьэкӏэ, адрейр мыдрейм нэхърэ нэхъ лъапӏэ хъуӏым, жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Мусэ алейхи сэлам имыщӏэ Хъидырым ищӏу щыта. Ара? Абы щхьэкӏэ кӏуэри абы деж щеджауэ щыта. Ауэ абы къикӏым Хъидырыр Мусэ алейхи сэлам нэхърэ нэхъ лъапӏэу. Е Сулейман алейхи сэлам имыщӏэ Худхуд а бзум ищӏу щыта, ауэ абы щхьэкӏэ ар нэхъ лъапӏэу зыми жиӏа. Нэгъуэщӏ гуэри къахь. Абдуллах ибн Сэлам радиаллаху анху сахьаби лъапӏэм жиӏауэ, Аллаху Теалэм къигъэщӏахэм я нэхъ лъапӏэу хэтыр Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмэращ. Къигъэщӏахэм жери мис ауэдэу жеӏэ. Мис ар япэрауэ сахьабэм и псалъэура, етӏуанэрауэ а сахьабим икӏи къыбгъэдэкӏауэ пыупщӏауэ, пыухыкӏауэ щыткъым. Аращи, а япэм хъыбар хуэдэу къапсэлъу щыта исраилият жыхуаӏэхэм нэхъ ещхьщ. Аращи, тегъэщӏапӏэ хуэдэу иӏэми, ар къыщӏэпхьын щыӏэкъым. Модэ хьэдиси къахь. Мэлэӏичхэр Аллаху Теалэм зыхуагъазэри, Уа ди Тхьэ, уэ дунеягъэр, мы дунейр Адэм и бынхэм епта, абдежым щошхэ, щофэ, зыхуей щатӏагъэ, дэ тэсбихь худощӏ, ухудоӏэтыкӏ, икӏи дышхэ, икӏи дефэ, икӏи дыхьэулейкъым зыкӏи. Аращи, абыхэм ауэдэу дунеягъэр зэрептам хуэдэу, дэ ахърэтыр къыдэт, жаӏэу Аллаху Теалэм елъэӏуа. Мыуэдуи щӏызыгъу щыӏэ ахэр икӏи загъэпсэху, икӏи мэжейхэ, икӏи зытрагъэухэ. Дэ мыуэду дыщытси, ахърэтыр дэ къыдэт щыжаӏэм, сэ си ӏэкӏэ, си ӏитӏкӏэ къэзгъэщӏа хъу жысӏэу хъуам хуэдэ сщӏынукъым, жерикӏи. Хъу жиӏэу хэт хъуа? Къэхъу жиӏэу мэлэӏичхэм яжриӏэри къэхъуауэ ара. Адэм алейхьиссэлам езым и ӏитӏкӏэ къигъэщӏауэ мис апхуэдэу къыхощыж. Мис ар къахь, ауэ ар япэрауэ лъабжьэ иӏэкъым абы, ауэдэу хьэдис пэжу щыткъым. Етӏуанэрауэ и мыхьэнэкӏэ уегупсысу щытым икӏи ар бегъымбарым алейхьиссалату уэсселам жиӏащ пхужыӏэну абы щытмэ. Дэ зэрытщӏэмкӏэ мэлэӏичхэм я сыфэткӏэ мэлэӏичхэр Аллаху Теалэм и псалъэр тӏу ямыщӏу, и псалъэм япэ имыщу, атӏэ и жыӏэр я жыӏэу мис апхуэдэу щытыр. Мыбдежым де къытрагъэзэжурэ моду щхьэ пщӏа, моду щхьэ пщӏа, моду тхуэщӏыж жаӏэурэ Аллаху Теалэм пэпсэлъэж хуэдэу къокӏ. Ауэдэ абыхэм къабгъэдэкӏыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Итӏанэ цӏыхухэр моду пщӏаси, дэ моду дыщӏ жыхуиӏэр, а цӏыхухэр зэрищӏам хуэдэу уехъуэпсэну, ауэдэу щыткъым, дауэ ахэр къызэрехъуэпсэну? Е ахэр мэжей, дэ дыжейкъым, ахэм загъэпсэху, дэ зыдгъэпсэхукъым жыхуиӏэр, жеиныр къащти, жейр лӏэныгъэм и къуэшщ жаӏэ, лӏэныгъэр икӏи жеинри зэщхьщ, аращи. Ахуэдэм щӏэхъуэпсынутэкъым мэлэӏичыр. Аращи, абыкӏэ пхузэхэгъэкӏынукъым ӏуэхур сытым икӏи. Фыкъэдаӏуэрэ? Ислъам. Жыпӏэжыфыну жысӏа щытым? طيب. Мыдкӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэ щыӏэ мэлэӏичхэр нэхъ лъапӏэщ. Жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ абы и дэлилу къахьыр Иблис нэлатыр Адэм алейхьиссэлам къигъэпцӏэну, щигъэуэну иужь къыщихьам щыгъуэ мы жыгым фыбгъэдэмыхьэ Алыхьым къыщӏывжиӏар. Абы фыбгъэдыхьэмэ, абы пытыр фшхымэ мэлэӏич фыхъунути аращ, жери. Мэлэӏич фымыхъун щхьэкӏэ къыфхуимыдауэра е гъащӏэ мыухыж фиӏэ хъуну мис апхуэдэу щытти, мис ара къыщӏыфхуимыдар, жери икӏи дригъэхьэхауэ щыта. Мис абы къокӏ жаӏэ мэлэӏичхэр зэрынэхъ лъапӏэр. Иригъэхъуэпсэн щхьэ узэхъуэпсэныр нэхъыфӏраӏэ? Узэхъуэпсэныр нэхъыфӏура? Хьэмэрэ Юсуф алейхьиссэлам теухуауэ а цӏыхубзхэм ар щалъэгъуам щыгъуэ, хьашэ лиллах, мыр цӏыху, мыр мэлэӏичщ жаӏэу щыта. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхум нэхърэ мэлэӏичыр нэхъ лъапӏэу ара? Мыдрейхэм сыт жаӏэр? Мыдрейхэм жаӏэр Мис апхуэдэу мэлэӏичыр нэхъ лъапӏэу къыщыхъунур. цӏыхухэм я гум хэту, я щхьэм илъу сэ сщӏэрэ, мис абы нэхъ есауэ къызэрекӏуэкӏым ипкъ иткӏэ жаӏауэращ. Мис а цӏыхубзхэми псалъэм и хьэтыркӏэ мэлэӏичыр нэхъыфӏу, нэхъ дахэу мис ауэдэт я нэгу зэрыщӏэтыр икӏи абы тещӏыхьауэ жаӏауэра. Псом хуэмыдэу хьэрыпхэр ӏейуэ ягъэлъапӏэу щыта мэлэӏичхэр. Ягъэлъапӏэри хуэмыфащэ гуэри къапсэлъа мэлэӏичхэм теухуауэ лӏо жаӏэ мэлэӏичхэр. Мэлэӏичхэр Алыхьым ипхъу жаӏэ. Ауэ щыхъур. Ауэ Аллаху Теалэр абы хэӏэтыкӏа дауикӏ. Нэгъуэщӏ зы Аль Имран сурэм итщ Аллаху Теалэм Адэм алейхиссалам, Нухь, мыкӏэ Имран, Ибрахим и лъэпкъыр, Имран и лъэпкъыр, мис ахэр псоми яхигъэлъэпӏыкӏа, Аламиным яхигъэлъэпӏыкӏащ жиӏэр. Аламин жиӏэм псори жиӏэуращ. Мис абы къокӏ мэлэӏичхэм нэхърэ зэрынэхъ лъапӏэр, жаӏэ бегъымбар. Аргуэру мэлэӏичхэм де къэдгъэзэжауэ. Ибн Абил Изз тӏэкӏу зэм зыр къехь, зэм нэгъуэщӏыр къехь. Ауэдэу псоми жиӏэу Къурӏэным зыгуэр къыщыкӏуэм и дей Аль-Аламин жиӏэр абы жынри икӏи мэлэӏичри нэгъуэщӏри псори хиубыдэу къыбгурыӏуэн хуейуэра, атӏэ къыздэкӏуам теухуауэ ауэдэу зыпкърыпхын хуейуэра. Псалъэм и хьэтыркӏэ бегъымбарыр псоми къыхуагъэкӏуащ щыжыпӏэм и дей, саллаллаху алейхи уэсэлэмыр, лӏо абы къибгъэкӏыр. Цӏыхухэмрэ жынымрэ абы хиубыдэр, мэлэӏичхэр хиубыдэр, хиубыдэ. Е журтхэр, Бану Исраил псом нэхърэ нэхъ лъапӏэ тщӏащи Къурӏэным итщ. Лӏо абы къикӏыр? Езым я зэманым дэ щыпсэуахэм нэхъ лъапӏэ тщӏащ жиӏэура. Мис ауэдурэ абы теухуауэ къыбгурыӏуэн хуей. Ахэри нэгъуэщӏхэри къэпхь хъуну, ауэ иужьым де Ибн Абил Изз и псалъэр аргуэру зэриухыжыр, мыр щӏэныгъэм я шхыным халъхьэ шыгъум хуэдэуращ. Мыхьэнэшхуэ имыӏэу, мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏ куэдым мыр я тхылъым иратхаӏым. Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах пыупщӏауэ зыри къипсэлъакъым жери. Адэкӏэ тхылъхэр уи фӏэщ хъуным и дей докӏуэри, хьэрыпыбзэкӏэ тхылъхэр аль-кутуб жиӏэра. Аль-кутуб зыр аль-китаб, китабыр сыт зиӏысыр? Тхылъ. Мыбдежым де зи гугъу ищӏыр Аллаху Теалэм цӏыхухэм Джибрил алейхиссалам и гъуэгукӏэ бегъымбархэм къахуригъэхыу цӏыхухэм гъуазэ яхуэхъуну къригъэха тхылъхьэра. Езы Аллаху Теалэм и псалъэ дыдэу щыту. Аращи, мис апхуэдэ тхылъхэр щыӏа, зэрыщыӏар ди фӏэщ хъун хуей, ахэр Аллаху Теалэм къызэрыбгъэдэкӏар, хэхауэ зи цӏэ къыхэщахэр мис апхуэдэу хэхауэ ди фӏэщ мэхъу. Я кӏуэцӏым итыр ари ди фӏэщ мэхъу, дауикӏи пэжу къытлъэӏэсауэ щытмэ, а тхылъхэм щыщу дэ иджыпсту пэжу къытлъэӏэсар, иужьу къригъэхыжар адрейхэм зыгуэр къалъэӏэса, зыгуэр халъхьа. Мыр иманым и рукнхэм ящыщщ. Ар абы зэрыщыщыр а Джибрил алейхьиссалам и хьэдисми къыхощ, Къурӏэнми зи аят зыбжанэ ауэдэу хэтщ, фи фӏэщ хъу и лӏыкӏуэхэри, и тхылъхэри жиӏэу. Е я фӏэщ хъуащ муслъымэнхэм, муӏминхэм, тхылъхэр икӏи лӏыкӏуэхэри жиӏэу. Нэхъ хэхауэ зи цӏэ фщӏэуэ сыт хуэдэ тхылъ фэ щыӏэу фщӏэрэ? Ат-Тэура, Аль-Инджил, Аз-Забур, Аль-Къурӏан. Нэгъуэщӏ иджыри щыӏэ? Сыт щыӏэ? Сухьуф жиӏэ, дэ тхылъымпӏэхэр. Ахэр Ибрахьим алейхьиссалам къыхуихауэ. Хэти Идриси хегъэхьэ, хэти Шиси хегъэхьэ. А Къурӏэным итыр Ибрахьим алейхьиссаламрэ итӏанэ хэт? Муса алейхьиссаламрэ. Тхылъымпӏэ пыухыкӏа гуэр. Ат-Тэура къэтщтэнси ар къызыхуригъэхауэ щытар Муса алейхьиссаламрэ. Ар ауэдэ дыдэуи Къурӏэным итщ. Ауэ Къурӏэным и къехыкӏэм, и къегъэхыкӏэм ещхьу щытаӏым Тэурэтыр. Атӏэ, дауэдэу къызэрехауэ щыта? Хьэзыр иту къритауэра зэрытхылъу? Зэрытхылъу хьэзыр иту къритауэ ара? Къурӏэнми ауэдэу къыхощ. Ауэ дэ ди Къурӏэныр зэпыудауэ илъэс дапщэм къриубыдэу, тӏощӏрэ щым къриубыдэу къеха, иужькӏэ зы тхылъ хъужауэ ара. Хьэдисхэм щыщу сыт фигу къэкӏыжрэ Таурэтыр Муса алейхи сэлам къызэрыритар? Дыблэкӏа абы. Адэмрэ Мусэрэ зэдэуат жиӏэу фщӏэжрэ зыгуэр къэтхьауэ? Мис абдежым де къыхощ Адэм къепсалъэу, жэуап къритыжу Мусэм. А Муса, уэ Аллаху Тэхьэлам и псалъэмкӏэ укъигъэлъэпӏа, Таурэтри и ӏэмкӏэ пхуитха, жери. Апхуэдэу къыхощ. Къемэт махуэми Ибрахьим алейхи сэламым сэ зыри фхуэсщӏэфынукъым, атӏэ фыкӏуи Муса алейхи сэлам зыхуэвгъазэ, Аллаху Тэхьэлэ зэпсэлъар, Таурэтыр зритар, жиӏэу. Ара? Акӏэ Инджил. Инджил жыхуэтӏэр ар урысыбзэкӏэ дауэдэу? А? Ара? Библиер-щэ? Сытымрэ сытымрэ? Таурэтымрэ Инджилымрэ. Тэмэм. Инджилыр Иса алейхи сэлам къыхуигъэхауэ Къурӏэным ар итщ, ауэ Таурэтым къызэрыщхьэщыкӏышхуэ щыӏэкъым Инджилыр. Атӏэ Таурэтым къыщыкӏуар игъэпэжыжу, зэуэдэу нэхъыбэу къэкӏуауэра, тӏэкӏу нэхъ псынщӏэ ищӏу, тӏэкӏу нэхъ тынш ищӏу хьукм гуэрхэр хэту ара Инджилым. Акӏэ, Забур. Забур хэт къызыхуеха? Дауд алейхи сэлам. Уатейна Дауда Забура, жери къокӏуэ. Забур мис ар тхылъу Дауд алейхи сэлам къыхуигъэха, ауэ мыдрей Таурэтым ещхьу е Къурӏэным ещхьу хьукумхэр хэту, унафэ зэращӏынхэр иту мис апхуэдэу щыткъым, атӏэ дуа Аллаху Тэхьэлэм узэрелъэӏун, Аллаху Тэхьэлэр зэрыхэпӏэтыкӏын, зикр зэрыпщӏын зэращ нэхъыбэу итыр Дауд алейхи сэлам и тхылъым. Иджыту щыӏэ ар? Лӏо зэреджэр урысыбзэкӏэ сыт абы? Ара? Уеджэ абы? Ыхьы. Еплӏанэу Къурӏэныр плӏырикӏи къыхэщу хьэдис гуэр щыӏэ. Аллаху Тэхьэлэм уеблэмэ Ибрахьим алейхи сэлам кърита сухьуфхэр къыхэщу япэрей жэщым, Рэмэданым япэрей жэщым Ибрахьим а и тхылъ чылъымпӏэ къритахэр къригъэхащ. Таурэтыр нэщӏ мазэм жэщих блэкӏауэ ар къригъэхащ. Инджилыр жэщ пщыкӏущ дэкӏауэ къригъэхащ Рэмэданым. Забурыр жэщ пщыкӏуий дэкӏауэ къригъэха. Къурӏэныр тӏощӏрэ плӏы дэкӏауэ къригъэхащ. Яни егъи къехыныр иубла Къурӏэным. Е мы дунейм и уафэм кърахьэха Къурӏэным. Ара? Мис апхуэдэу зэпкърах. Ара нэхъ тщӏэуэ щыӏэхэр. Ауэ дэ нэхъыбэу зи гугъу тщӏын хуейри, дызытепсэлъыхьын хуейри иужь дыдэу Аллаху Тэхьэлэм къыдитыжа Къурӏэнра, ара гъуазэ тхуэхъуну къемэт махуэхукӏэ къыдитыжар псорикӏи илъэщӏыжу, псори игъэпэжыжрэ илъэщӏыжу жиӏэу мис апхуэдэу къыхощ. Мусаддикъ жиӏэу къыхощ. Мусаддикъыр япэм щыӏахэр игъэпэжу жиӏэура. Мухаймин жиӏэу къыхощ. Мухаймин абыхэм псоми тепщэ яхуэхъужу, псоми унафэ ятрищӏэжу жиӏэура. Аращи, Къурӏэным теухуауэ сыт дэ ди пщэ дэлъыр? Аллаху Тэхьэлэм и псалъэу иужь дыдэу къыдитыжа Къурӏэным теухуауэ мис мыхэр ди пщэ дэлъ жыфӏэу иӏэ, дэтхэнэ зыми зыгуэр жыфӏэфыну. Сыт ди пщэ дэлъыр? А? Иту хъуар ди фӏэщ хъун хуей. Итыр дгъэзэщӏэн хуей. Итымкӏэ Аллаху Теалэм зыхуэдгъэзэн хуей, делъэӏун хуей. Абы уэсэт. Хуэпхьэсыжурэ псори. Унафэу хэтыр Къурӏэн. Дэ дыкъеджэн хуей. Сыт итӏанэ? Диным унафэ нэхъыбэу хэлъыр Къурӏэным зэрызэпахыр, зэритыр. Къурӏэныр дэ лъабжьэу, абы итыр суннэм зэпкъридгъэхыжу, мис апхуэдэу къэтщтэн хуей. Къурӏэным дэ пыухыкӏауэ псори иткъым, зэпкърыхауэ, зэщхьэщыхауэ, атӏэ и лъабжьэхэра итыр. Нэмэзыр фщӏы жиӏэу къокӏуэ, ауэ и щӏыкӏэр иткъым, сэджытыр зэрыхэгъэкӏын хуейр къокӏуэ, ауэ зэрыхэдгъэкӏыну щӏыкӏэр къакӏуэкъым, хьэжыр ара, нэгъуэщӏыр ара. Аращи, лъабжьэр абы итщ, мыкӏэ ар зэпкърызыхыжыр суннэр ара. Аращ, нэгъуэщӏ куэди жыпӏэ хъунущ.